we need to focus more on collaboration over competition. I think coaches often look at other coaches or gyms, look at other gyms just as competition, as the enemy. And I think we're at a stage where the fitness industry has so much room to grow and develop. We should really be looking to build bridges, make friends in the industry, and really grow together. And we will all benefit from that. Even from a business perspective, I think many gym owners think, well, if a client goes to another gym, that's one less client that they can get. But actually, we're all growing this together, and only 1% of Thai people have a gym membership. So we should all be working together to get that to 3%, 5%, maybe eventually 10%. Or in the US and the UK, it's 20%. So much room for growth. Let's work together to build this industry up. And that's something I don't see enough of in Thailand. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. The solid pace. สวัสดีครับผม TC Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย Ironman U และ Training Peaks Certified Coach หากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาไม่ว่าจะเป็นในระยะสปรินต์ Standard 70.3 หรือ Full Distance Ironman หรือกำลังฝึกซ้อมเพื่อลงมินิมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนหรือฟูลมาราธอนและต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการรับรองจาก Ironman และ Training Peaks คุณสามารถดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่ www.tc-triathlon.com/coachingpackage วันนี้คุณสามารถรับฟัง The Solid Pace Podcast ได้ 4 ช่องทางที่ Apple Podcast Spotify ฟังผ่านเว็บได้ที่ www.tc-triathlon.com/thesolidpacepodcast หรือฟังที่ Facebook Page ได้ที่ www.facebook.com/mrtctriathlon สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Solid Pace Podcast นะครับพอดแคสต์ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดยผม TC Triathlon นะครับ USA Triathlon Certified Coach Level 1 นะครับผมก็เป็นไงบ้างฮะในตอนนี้ก็เป็นในช่วงฤดูฝนของทั้งกรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยนะก็ถ้าฝึกซ้อมกีฬาเอาท์ดอร์ว่ายปั่นวิ่งก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาพูดคุยกับชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านก็เป็นคนที่เป็นที่รู้จักในแวดวงของฟิตเนสนะฮะแต่ว่านักกีฬา Endurance Sport เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเขาเท่าไหร่นะฮะวันนี้เราจะมีโอกาสได้มาคุยกับคุณแจ็คโทมัสนะครับคุณแจ็คเป็น founder นะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO นะครับเป็นผู้บริหารของฟิตเนสหรือยิมซึ่งชื่อว่า Base Bangkok นะแล้วก็คุณแจ็คนะฮะก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าพอดแคสต์นะฮะคือชื่อว่า Build Your Base Podcast นะวันนี้เราจะมาพูดคุยทำความรู้จักกับคุณแจ็คโทมัสกันให้มากขึ้นทั้งในเรื่องของBase Bangkok Fitness แล้วก็ Build Your Base Podcast นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ฝากกันไว้กับทุกท่านนะฮะ Asia Fitness Conference 2022นะฮะก็เป็นงานที่เป็นการสัมมนาเชิงปฏิบัติการแล้วก็มีการพูดคุยเลคเชอร์นะฮะแล้วก็มีงานแสดงสินค้านะฮะจะมีขึ้นในวันที่30กันยา
นี้นะครับถึงวันที่2ตุลานี้ซึ่งคุณแจ็คนะก็จะพาทีมนะครับ personal trainer ไปที่งาน AFC 2022นี้แล้วเขาก็จะมี Base Boot Camp นะเป็นหนึ่งในเซสชั่นที่จะเกิดขึ้นใน AFC 2022นี้นะครับก็รายละเอียดนะครับของ Asia Fitness Conference นะก็สามารถดูได้ที่ตัววิ่งที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะขออนุญาตเชิญคุณแจ็คเข้ามาร่วมพูดคุยนะฮะแล้วก็สำหรับการพูดคุยวันนี้นะครับผมจะดำเนินรายการทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะฮะคือจะให้คุณแจ็คเนี่ยพูดอธิบายแล้วก็ตอบคำถามผมนะครับแล้วก็ผมก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้นะฮะคุณแจ็คเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษนะครับผม Hi everyone, my name is TC. I'm an age group triathlete, also a triathlon coach, USA Triathlon Certified Coach Level 1. Today, I'm super honored to welcome Mr. Jack Thomas. He's the founder and CEO of Base Bangkok Fitness. Also, he has podcast which called Build Your Base. So today we're gonna know more about his fitness or gym, Base Bangkok, and his podcast Build Your Base. And of course, in a couple of months during September 30 to October 2nd at Bitech Bangna, there will have Asia Fitness Conference, which have more than 100 sessions, and Jack will bring his team from Base Bangkok to perform Base Bootcamp at this conference. So let's hear more about his story, his Base Bangkok story, Build Your Base podcast story, and of course, his message to Thai and Asian strength and conditioning and fitness community. So I will connect with Jack. Please wait a minute. Right, Jack. Hello. Hey, how you doing? I'm good. How are you? Very well, very well. Okay, thank you so much for your time and joining my podcast today. So, first of all, TC Triathlon, some of the fan page still do not know you. So, could you please talk more about yourself and your story related to sport and fitness? Sure thing. Well, first of all, thank you for the invite to come on the Solid Pace podcast. I've been running my podcast for a few years. It's always a pleasure to come on other shows and share my story and also the story of Base. Now, I will try and give you the quick version of my story, and then if there's anything else you want to know, gang, just let me know and I'll be happy to go into more detail. But I came to Thailand in 2003, 2004, and I was not in the fitness industry. I was teaching English for a while, and then I had a clothing export business, and I actually joined the kind of the first sort of westernized chain gym in Thailand, California Wow, which many of the listeners will know or perhaps have heard about. And actually that was around about the time that Suzanne started offering her qualifications for personal trainers. So it was a very interesting time in the industry. But it was actually later in 2011 when I stopped my clothing export business and qualified to be a coach. So I actually did my qualifications back in the UK because I thought maybe I would move back to the UK, and then came back to Thailand to start working as a personal trainer. So I worked as a personal trainer for a small studio called Total Body Training based on Soy 49. I was doing boot camps in the park. I was doing personal training sessions. I was loving being in the industry. I think being a coach, being a trainer is really one of the best jobs in the world. I still love it to this day. A year after joining that company, we opened the lab. Now, the lab was really the first boutique premium fitness training studio in Bangkok. So it was a very exciting time. I was working with some great coaches. I learned so much. I
was very busy as a coach, so I gained lots of experience during those years. And during that time, I went from coach to fitness manager of the lab. And my boss moved to Australia, Richard Cohen. He's a good friend today. And so he lived in Australia, got some experience in recruiting coaches, in hiring coaches and managing coaches. In 2016, I left the lab to start Base. And that was with a vision to do something special, to do something big in Bangkok's fitness industry and really deliver a fitness training experience that was world class. A fitness training experience that if it was in New York or London would still be one of the best gyms in those top cities. That was the original vision. Since then, we've opened 2 more locations. Wow. We've won many awards, including Asia's Gym of the Year in 2018. Right. We won Thailand's Gym of the Year in 2021. ClassPass is Bangkok's best studio. So we've had a lot of success, but then a lot of difficult times in the last 2 years as well. With COVID, of course, it's been very tough, but we're still here. We've survived. Things are looking much better, much more positive now. So we feel really, really good for the future of the fitness industry. And I was very sad, of course, that with COVID, there was no AFC in person, but I was involved in the online AFC. I did some sessions in the last few years on their online conference, but really, really excited to join the in-person conference later this year. Alright thank you so much แจ็คก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปรวบยอดสำหรับคำตอบของคุณแจ็คนะก็คุณแจ็คเริ่มเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงปี 2003 นะครับถึง 2004 ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเป็นโค้ชหรือเป็น personal trainer นะเขาก็มาสอนภาษาอังกฤษนะแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกเสื้อผ้านะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสที่จะได้ไปฝึกซ้อมได้ไปเล่นฟิตเนสนะได้ไปทำ strength training ที่ California Fitness แล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับคุณซูซานซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณซูซานก็นำในเรื่องของ ACE นะครับเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะ American Council on Exercise เข้ามาในประเทศไทยในช่วงแรกๆนะฮะแต่ว่าถึงตอนนั้นเนี่ยคุณแจ็คก็ยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะสนใจในการเป็นโค้ชหรือ PT อะไรมากนะฮะจนมาถึงในช่วง 2011 ครับปี 2011 คุณแจ็คก็ได้เข้าไปทำงานกับ The Lab นะกับคุณริชาร์ดนะครับริชาร์ดโคเอนนะแล้วก็เริ่มจากการเป็น PT การเป็นโค้ชแล้วก็มาเป็น Fitness Manager นะครับในปี 2016 นะคุณแจ็คได้ออกมาจาก The Lab แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองชื่อว่า Base Bangkok โดยเขาเนี่ยมีวิสัยทัศน์ว่าเขาจะนำเสนอประสบการณ์ที่มันเป็นระดับโลกนะฮะเป็น Fitness Training Experience นะฮะเป็น World Class ระดับโลกให้มาที่กรุงเทพประเทศไทยนะแล้วก็น่าดีใจกับ Base Bangkok นะฮะแล้วก็กับคุณแจ็คคือว่าในปี 2018 เนี่ย Base Bangkok เนี่ยได้เป็น Gym of the Year นะในระดับเอเชียนะได้รางวัลชนะเลิศเลยนะแล้วก็ปี 2021 เนี่ยเขาก็ได้เป็น Best Gym of the Year ของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวโดยย่อๆนะของคุณแจ็คนะครับโอเคครับ Alright Jack we right now know more about your story in terms of your first arrival in Thailand your story of becoming a strength coach and base first step story how about build your base podcast story so I actually run 2 podcasts. The first one I set up in 2018, and that's the Fitness Business Asia podcast. So that's focused on gym owners or perhaps coaches that want to learn more about the business side. So I launched in 2018. Since then, we've released over 200 episodes. The last 3 years, we've released an episode every single week, every single Monday, and that alternates between me doing solo podcasts and not just business owners, also coaches as well. There's a lot of useful information. For example, I did a podcast on what's the next step for coaches.
once you've been doing that job for 5 or 10 years. So I think there'll be a lot of useful information for your listeners, for any coaches that are tuning in. Learned a huge amount from doing that podcast, met some great people because we interviewed many people in Asia's fitness industry. So that was a really great experience. 2020, we were locked down. The gym was closed. We were very sad. We were very upset. And we wanted to really do something positive for the team at base, also just for Bangkok. You know, everyone was a little bit worried. Everybody was stuck at home. This was the first lockdown. So we decided to online start a podcast. We'd actually been talking about it for a long time, but we'd been too busy, I guess, to get it started. So this seems like the perfect opportunity. So similar to my podcast, we did some solo episodes where I talked about how to keep a positive mindset during lockdowns, how to stay active and fit in Bangkok. And then we also interviewed our coaches, which was really cool as well. We could tell their stories. We could show people that, hey, our coaches are human too. You know, they're normal people just like you, have their own struggles, their own journey. So it was really cool to be able to tell their stories. And also we brought on some outside experts. So we brought on some, you know, very well qualified nutritionists. We brought on some people that could talk about other areas that we might not be, you know, absolute experts in. So we launched with weekly episodes. We actually got to #1 in the podcast charts for the fitness category during lockdown. So that was really cool. And it was a good story to get out as well. So yeah, it was fun for the team. We got out some great information, and the aim of that podcast, the tagline was building your strongest Bangkok life. That's what we wanted the podcast to help people do. So it encompassed everything really, you know, fitness, nutrition, lifestyle, sleep, anything that helps people build their strongest Bangkok life. That podcast continues to this day. We do episodes in English. We do episodes in Thai as well. And of course, today's episode is in English and in Thai. So something for everybody. Do just search for Build Your Base and you can find the podcast anywhere. Alright, thank you, Jack. ครับก็ขออนุญาตแปลจากที่คุณแจ็คเล่ามานะก็คราวนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของพอดแคสต์นะครับชื่อว่า Build Your Base Podcast นะก็ฟังกันได้นะ Apple Podcast Spotify นะผมก็ลองไปฟังดูบ้างแล้วนะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคุณแจ็คก็จะมาพูดนะครับเป็นโซโล่พอดแคสต์สัมภาษณ์โค้ชสัมภาษณ์นักโภชนาการต่างๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาได้ทำพอดแคสต์ขึ้นมาอีก1อันนะฮะในปี2018เขาทำพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Fitness Business Asia นะครับก็มีถึง200เอพิโซดด้วยกันนะเขาก็บอกว่าเขาได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้พบเจอผู้คนมากมายนะฮะจากการทำพอดแคสต์อันนี้นะฮะซึ่งคอนเทนต์เนี่ยก็จะเป็นโซโล่นะครับก็คือพูดคนเดียวให้กำลังใจพูดถึงหน้าที่ของโค้ชเรื่องของจิตใจเรื่องของสิ่งที่โค้ชควรจะทำอะไรเงี้ยกลยุทธ์ที่จะหาลูกค้านะครับสัมภาษณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์โค้ชสัมภาษณ์ในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกันนะเป็นคอนเซปต์ที่เขาใช้ในพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Build Your Base นะฮะซึ่งอันนี้น่าสนใจมากฮะเขาบอกว่าแท็กไลน์นะหรือว่าสิ่งที่เป็นเรียกได้ว่าไฮไลท์ของ Build Your Base เนี่ยก็คือเขาใช้คำว่า building your strongest Bangkok life นะครับซึ่งอันนี้มันไม่ได้เฉพาะในเรื่องของกีฬานะฮะคือเขาเนี่ยต้องการที่จะสร้างให้ผู้ฟังทุกคนนะครับมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีชีวิตที่ในลักษณะที่แบบแข็งแรงเข้มแข็งมากที่สุดและนั่นก็คือมอตโต้หรือแท็กไลน์นะฮะของ Build Your Base ซึ่ง Build Your Base เนี่ยก็จะมีการนำเสนอนะครับคอนเทนต์นะครับทุกๆสัปดาห์เป็นทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับผม Alright Jack so next question is about your session at Asia Fitness Conference 2022 so Bangkok will have a boot camp
at AFC 2022. So could you please explain more or maybe give us like a brief information about your session at AFC 2022? Sure thing. So myself and the team are very excited to be running this session because between us we have many years of group class fitness training experience, and we know at AFC people want to get a workout in. It's at the beginning of the day, so people want to get their session in, but also it is a conference for learning, for education, for development. So as part of the boot camp, we're actually going to teach the participants how to run a great class and how to run a great boot camp. So you will get both boxes ticked: a good workout plus learning how to deliver a great session. Now at Base, we've been recognized for delivering some of the best fitness classes in the industry. So you really will be learning from the best. And as I said, I have now 11 years of group class training experience. It's something that I still really love and really enjoy. Jeff, who will be joining me, our fitness manager, he has over 11 years, I think about 15 years of group class training experience. We'll have other members of the team joining as well. We will be available after the session if anyone has any questions on how to deliver better classes, how to connect with your audience, how to create great programming that really gets people results and gets them coming back, how to create community. So anything that we don't cover in the session, the whole team will be available there for questions afterwards as well. I love sharing our journey. I love sharing what's been the key to our success. So we're very happy to share all of that at the session. So yeah, do come along. We're really excited to deliver it, and it'd be great to connect with any coaches there in the industry. Alright, thank you so much Jack ครับก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องของเซสชันนะฮะของ Base Bangkok นะครับที่จะมีขึ้นในงาน Asian Fitness Conference นะฮะของเขาเนี่ยจะเป็นเซสชันที่ชื่อว่า Base Boot Camp นะครับผมก็ถามเขาว่ามันแบบข้างในเนื้อหาของไอ้ Base Boot Camp เนี่ยมันคืออะไรเขาบอกว่าคือสิ่งที่ทุกท่านจะได้ไปเจอใน Base Boot Camp เนี่ยมันก็คือเขาจะสอนวิธีที่เราเนี่ยในฐานะโค้ชนะในฐานะผู้ที่ทำ Boot Camp เนี่ยเราจะทำยังไงที่ทำให้คลาสเนี่ยมันสามารถ connect นะครับเชื่อมโยงคนที่เป็นนักเรียนที่มาเข้า Boot Camp ของเราเนี่ยให้เขารู้สึกเหมือน engagement มีความรู้สึกที่ร่วมกันแล้วก็แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยอยากที่จะทำ Boot Camp ให้มันเป็น Boot Camp ที่ดีนะครับมีโปรแกรม Training โปรแกรมที่ดีใน Boot Camp นั้นเขาก็จะสอนให้นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะคือ Boot Camp ของ Base เนี่ยจะสอนให้ทุกคนเนี่ยสร้าง Community นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มหรือเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ว่าจบ Boot Camp ไปก็จบกันไปแต่ว่านักเรียนครูนะครับหรือคนที่มาร่วมใน Boot Camp เนี่ยก็จะสามารถมี Community นะครับเขาจะสอน How to หรือทำอย่างไรนะฮะที่จะทำให้เกิดการ Connect แล้วก็เกิด Community ขึ้นนะครับซึ่งผู้สอนเนี่ยแน่นอนก็เป็นคุณแจ็คแล้วก็เป็นทีมจาก Base นะครับ Bangkok ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการสอนคลาส Group Class Exercise เนี่ยมากกว่า10 ปีนะฮะทุกคนนะครับผม Alright Jack Thank you so much for your information of Base Bootcamp at 2022 AFC. So we all knew that since March 2020, they have like a big pandemic and fitness industry got hit very hard. And of course, AFC have to cancel on 2020 and 2021 we have like a online seminar. So what do you think about AFC this year 2022? We're gonna back together again. Man, I'm so excited. Really, 2 years of Zoom calls, online podcasts. It's been good because we've been enabled to have these kind of conversations. So, it's been great that we have these tools that we could still connect. But man, I miss the in-person events. I want to shake people's hand. I want to give some high fives. I want to meet people in person. That's really what gets me excited. So I'm so pumped and so excited to be
there this year. I think it has been a difficult few years, and I think we can really be optimistic about the future of the fitness industry now. I think one interesting development has been that people want to come back to in-person fitness. There was a lot of talk in 2020 that gyms are not going to come back. Everyone's going to do their workouts at home from now. Correct. Some online businesses had huge increase in their share price. Correct. And what we've actually seen is people want to come back in and want the in-person experiences. And a lot of those stocks have now come down for online fitness companies such as Peloton, which has been very interesting to see. And I think just highlights that people want these real in-person experiences that you just can't get online. And also for me, I'm just so excited to be involved in AFC full stop, because I first came to AFC in 2011 when I just did my qualifications, totally fresh from the UK, didn't really know anything. And I was so excited and so happy to have the opportunity to learn from these great educators from around the world in Bangkok. It really was amazing to have that opportunity. And I never thought then that one day I would be involved with AFC, that I'd be presenting for AFC and be able to share my knowledge, my journey to help new coaches as well. So really just being involved in AFC, whether it's online or whether it's offline, is really just a great privilege for me, and very, very happy to help new coaches and also, be involved with AFC. Alright, thank you so much แจ็คครับก็แปลจากที่คุณแจ็คพูดนะคือผมก็ถามเขาว่าแบบนะปี2020เนาะตั้งแต่มีนาเมษาเนาะมันก็เกิดโควิดแล้วก็คือแน่นอนธุรกิจฟิตเนสเนาะมันก็เป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบแบบโอ้โหมโหฬารมหาศาลเนาะหลายๆที่ก็ต้องปิดตัวลงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในช่วง2020-2021เนี่ยแน่นอนว่าฟิตเนสเนี่ยถูกรัฐบาลนะครับสั่งให้ต้องปิดนะครับเป็นเวลา3เดือนบ้าง6เดือนบ้างนะครับซึ่งตัวของแจ็คเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขาว่าเขาผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยังไงนะแต่ว่าผมถามเขาว่าแบบเขารู้สึกยังไงที่ AFC 2022เนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็แบบคือคอนเซ็ปต์ก็คือว่า back together again นะคือเราจะกลับมาเจอกันเหมือนเดิมเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาบอกมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคือเขาเรียกได้ว่าแทบจะรอไม่ไหวที่จะแบบเจอนักเรียนเจอโค้ชทุกคนที่แบบเป็น in person คือเจอเห็นหน้ากันแล้วก็เขาก็อยากที่จะแบบคืออยากที่จะมีฟีลหรืออารมณ์ความรู้สึกที่แบบเสร็จเซสชั่นแล้วก็แบบไฮไฟว์กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คือในช่วงปี2020-2021เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าธุรกิจฟิตเนสที่เป็นแบบ physical fitness เนี่ยจะจบลงแล้วก็ธุรกิจที่เป็นออนไลน์ฟิตเนสเนี่ยจะแทนที่แต่เขาก็ยังเชื่อนะฮะว่าธุรกิจฟิตเนสที่เป็นเหมือนเป็น physical fitness ที่เป็นฟิตเนสจริงๆเนี่ยมันยังคงไปได้แล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือในช่วง2021ปลายๆแล้วก็ต่อมาถึงตอนเนี้ย2022เนี่ยธุรกิจออนไลน์ฟิตเนสหรือว่า workout at home เนี่ยก็เริ่มที่จะถดถอยลงแล้วก็ธุรกิจฟิตเนสก็เริ่มที่จะกลับมานะแล้วก็คุณแจ็คนะครับเขาเข้ามาร่วมกันกับAFC เนี่ยในตั้งแต่ปี2011ตั้งแต่ที่เขาจบการศึกษาที่เกี่ยวกับการเป็นโค้ชนะมาจาก UK นะครับแล้วก็เขาก็มาร่วมในฐานะนักเรียนแล้วก็เขาก็ไม่นึกไม่ฝันว่าในวันหนึ่งนะเขาจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็นครูผู้สอนในงานของ AFC นะครับผม Alright Jack so lots of people would like to know about your strategy and how you cope with COVID-19 because fitness industry got hit very, very hard, especially in Thailand, in Bangkok. So how did you deal with that moment, your strategy, your plan to survive on that particular time? Yeah, great question. It has been very hard for us, but we've worked very hard even during lockdown, even during times when the gym couldn't open. We made sure that we were connecting with our clients, reaching out to them, see if they needed any help, see if they needed online coaching,
programming, and regularly reaching out to them. I think that was essential just to help them during that difficult time. And the longer we were locked down, the more impact it had on people's health. So that was big for us, and all the coaching team worked hard to stay connected. Secondly is marketing. And with marketing, I also mean getting out strong, powerful messages that could inspire people to stay positive, to keep moving. This is all in line with our mission of helping people build their strongest Bangkok life. And we also did weekly free workouts. We had paid workouts as an option to bring money into the business so we could look after our team, but also free options for people that perhaps had lost their job or couldn't afford it. That was important for us as well. And again, it also helps to keep the base brand out there, the base name out there. So when we did open up again, people knew about us. We were at the front of their minds, and it was easy for them to come back. Then it's been a case of looking after our team and our coaches. I'm very proud that almost all of our team stayed with us through lockdowns. Now, we couldn't pay a full salary, of course, so a couple of our team did have to leave, but out of 26 coaches, we had 24 coaches stay with us. Out of the rest of our team, we only had 2 or 3 people that had to leave during the 2 years. So I was actually very proud that people wanted to stick with us. We did as much as we could financially, and we helped them out in other ways, but I was proud that they stayed with us. They wanted to see us come out the other side stronger, and that really meant a lot to me. But you know, it was hard. It was difficult, and of course, it's been hard for many gyms just to stay alive. I think some things that I've been seeing is people kind of lost their motivation a little bit. You know, everything was good in 2019 and the start of 2020, and it's just been so hard for them to get remotivated. And so some have looked to close their gyms or to sell their gyms. So that's been sad to see. But you just have to stay positive. You have to remember the initial mission. Like, why did you get in the business of fitness? What is it you want to do? You know, how do you want to help people? And for me and the team, that just remained very strong in our minds. So it was easier, I think, to kind of come back and give 110%. And the last part, and we had to say this, is probably, well, it is just some luck. Our landlords were very good to us. They were willing to work with us in terms of rents. I've heard a lot of bad stories of landlords charging a lot of money, even during closures, sometimes 100% of rent. So, you know, we were quite lucky in some regards that our landlords were willing to work with us. So some good things that we did, some luck, of course, but I think staying positive, remembering why we were in the industry, and working hard through lockdowns and not just taking it as a time to rest are probably the main reasons that we managed to survive, and we're in quite a good place now. Right. Wow. Awesome. ครับผมก็โอ้เป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าน่าประทับใจนะฮะสำหรับเบสแบงคอกนะคือผมถามเขาว่าในช่วงแบบ2020 2021เนี่ยคือทุกธุรกิจเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะฟิตเนสเนี่ยมันยากมากนะเพราะว่ารัฐบาลสั่งปิดนะครับแล้วก็คนก็ไม่ออกนอกบ้านเพราะว่าคือความกลัวเนาะที่จะติดโรคระบาดเนาะผมถามเขาว่าเขาผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมาได้อย่างไรนะคือเขาบอกว่า3อย่างเลยที่เขาช่วยให้เขาผ่านมาได้นะอย่างแรกคือเขาใช้คำว่า connect with client นะคือเขาจะไม่มีวันที่จะห่างไกลหรือไม่เชื่อมโยงกับลูกค้าของเขานะเขาจะพยายามติดต่อลูกค้าเขาเสมอว่าลูกค้าเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างสภาพร่างกายสภาพจิตใจต้องการความช่วยเหลือไหมต้องการออนไลน์เทรนนิงแพลนไหมนะแล้วก็ทีมของ Base Bangkok ก็จะเขียนแผนฝึกซ้อมให้ไปนะแล้วก็อันดับที่2เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของ marketing นะครับเรื่องของการตลาดที่ Base Bangkok เนี่ยพยายามที่จะส่งสารอะไรบางอย่างที่มันเขาใช้คำว่า strong powerful message นะแล้วก็คือแบบสารที่มันมีพลังแล้วก็เรียกได้ว่าเข้าถึงคนนะครับคือเขาพยายามที่จะเสนอหรือสื่อสารออกไปนะในเรื่องของการ stay positive หรือคำว่าหรือแบบว่าให้คิดบวกนะฮะแล้วก็คิดเสมอว่าเนี่ยตอนเนี้ยสถานการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมันก็มีวันจบลงนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญคือเขารู้สึกภูมิใจมากที่เขาสามารถดูแลทีมโคชของเขาได้นะคือเขาบอกว่าทีมโคชของเขาเนี่ยจาก26คนเนี่ยก็
หายไปแค่2คนนะหรือแค่24คนแล้วเขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับโค้ชว่าเนี่ยเราจะต้องถามตัวเองนะเสมอว่าทำไมเราถึงอยู่ในธุรกิจนี้แล้วก็สิ่งที่เราต้องการที่สุดในธุรกิจนี้คืออะไรนะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็บอกว่าเป็นเรื่องของโชคนะฮะคือในส่วนของฟิตเนสเนาะของเบสแบงคอกก็ต้องเช่าที่นะครับแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของที่เจ้าของห้องเนี่ยก็ไม่ได้แบบเคร่งครัดในเรื่องของการจ่ายค่าเช่าเขามากเท่าไหร่นะคือเขาใช้คำว่าเนี่ย landlord ก็ work with us นะก็คือช่วยเหลือเขาในเรื่องของการผ่อนจ่ายค่าเช่านะในการที่จะให้มีเบสแบงคอกอยู่นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเขาก็สามารถประคับประคองธุรกิจเบสแบงคอกได้มาจนถึงตอนนี้นะครับผม alright Jack so you have been living in Thailand and Asia for such a long time 11 years right so if you can talk with Thai or Asian strength and conditioning or fitness community what message would you like to give Well, first, I thought you were going to ask me to give my answer in Thai because I've been here so long. So, quite relieved that you didn't ask me to do that. I think I'll stick to English. Give me a few more years before we do a Thai podcast. But messages to the Thai fitness community. So, there's a few messages that I would like to get out. Number one is I think we need to focus more on collaboration over competition. I think coaches often look at other coaches or gyms, look at other gyms just as competition, as the enemy. And I think we're at a stage where the fitness industry has so much room to grow and develop. We should really be looking to build bridges, make friends in the industry, and really grow together. And we will all benefit from that. Even from a business perspective, I think many gym owners think, well, if a client goes to another gym, that's one less client that they can get. But actually, we're all growing this together, and only 1% of Thai people have a gym membership. So we should all be working together to get that to 3%, 5%, maybe eventually 10%. Or in the US and the UK, it's 20%. Wow. So much room for growth. Let's work together to build this industry up. And that's something I don't see enough of in Thailand. Secondly, and I think we're better at this, and I think Suzanne and AFC have helped with this tremendously, is every coach should be on a journey of learning and development. You never know it all. There's always new research that's coming out. There's new areas that you can develop, that you can always be a better coach in every area. And for me, even in my business journey and my growth, I realized early on when I opened base that there was so much that I didn't know. Even though I was very confident when I first opened the business, I realized there was so much I didn't know. And as we've grown as a company, I've really had to grow as a leader. And now I've been running base for 6 years. Right. As base goes international, as we open more locations, I need to continue to learn, grow, and develop. So everyone really needs to have that mindset in this industry, because that helps us serve our customers better and have more impact on their health and fitness. And then finally, it kind of ties those two things together. Come to AFC 2022 because it combines those two things. You get to meet many coaches, many people in the industry. It's all about collaboration and bringing everybody together. And you're going to learn so much. There's many great educators there, many other coaches you can learn from as well. So by coming to AFC, you really will help to build yourself up and also build the wider Thai fitness community up as well. Right thank you so much แจ็คครับก็ผมคุยกับคุณแจ็คนะในฐานะที่คุณแจ็คแบบว่าอยู่ในไทยเนี่ยโหนานมากนะตั้งแต่ปี2011แล้วก็พอมาถึงปีนี้เนี่ยก็11ปีเข้าไปแล้วนะฮะถามเขาว่าแบบเขามีข้อความอะไรไหมที่อยากจะฝากถึงในแง่ของวงการฟิตเนสหรือว่า strength and conditioning ในประเทศไทยนะเขาฝากไว้3ประเด็นใหญ่ๆนะคือประเด็นแรกเขาบอกว่าน่าสนใจมากเขาบอกว่า collaboration more than competition นะก็คือว่าอยากให้ฟิตเนสหรือว่าโค้ชเนี่ยร่วมมือกันมากกว่าแข่งขันกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโค้ชหรือฟิตเนสแต่ละที่เนี่ยร่วมมือกันเนี่ยทุกๆคนจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จะแข่งขันกันแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแม่นยำในเรื่องของตัวเลขแล้วเขาก็เสนอมาว่าเนี่ยตอนเนี้ยมีไม่ถึง 1% ของประชากรในประเทศไทยที่มี Gym Membership
ที่เป็นสมาชิกของฟิตเนสนะฮะซึ่งหากเราเทียบไปกับ US หรือ UK ที่ประมาณ 15-20% เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมันเขาใช้คำว่า room to grow มันยังมีพื้นที่ที่จะเติบโตไปได้เยอะมากถ้าโคชหรือฟิตเนสเนี่ยร่วมมือกันมากกว่าแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ประเด็นที่2เขาบอกว่าเรื่องราวของการเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นปริญญาหรือ Certificate ใบประกาศต่างๆเนี่ยเขาไม่อยากให้โคชหรือแม้กระทั่งเจ้าของฟิตเนสเนี่ยหยุดการเรียนรู้นะแม้กระทั่งตัวเขาเองที่ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของฟิตเนสเบสแบงคอกเนี่ยก็ยังไม่หยุดการเรียนรู้นะคือเขาเรียกว่าตอนแรกเนี่ยเขามาตั้งเบสเนี่ยเขาคิดว่าเขารู้ทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีบางอย่างบางเรื่องที่เขาไม่รู้อย่างเช่นเรื่องของการทำธุรกิจในลักษณะของนานาชาติซึ่งเขาก็อยากที่จะพาเบสไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็ประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายครับเขาบอกว่าในเรื่องของ AFC นะครับ Asia Fitness Conference ปี 2022 เนี่ยถ้าทุกท่านนะครับมีวันเวลาว่างในตั้งแต่วันที่30กันยาถึงวันที่2ตุลาเนี่ยอยากให้มาร่วมนะเพราะว่าท่านจะได้เรียนรู้จากโคชท่านจะได้เจอโคชชาวต่างประเทศอาจารย์เก่งๆจากต่างประเทศแล้วก็ที่สำคัญยังได้เจอเพื่อนเจอสังคมโคชที่ไม่ใช่ในแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะมาจากโอ้โหทั่วทวีปเอเชียแล้วก็มียุโรปมีออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์ด้วยนะแล้วก็เป็น3ข้อที่คุณแจ็คอยากจะฝากถึงวงการฟิตเนสและก็ strength and conditioning ของประเทศไทยนะครับ alright Jack so last question if any audience would like to reach you and get some advice or suggestion from you how to reach you online or on social media. Yeah, so the best place is in person, so anyone can come to base and say hello to me. I still teach classes. I still love group class fitness. So come to a base class and you can ask me whatever you want in person. If you'd like to connect with me online, Instagram, Jack T Base. I'm not that active there. I'm a bit more active on LinkedIn. You can just search for Jack Thomas or Fitness Business Asia. For base, at Base Bangkok or basebangkok.com, and you can see all of our channels and blog posts and YouTube videos, many great media things in there. And then finally the podcast. So just search for Build Your Base in Apple or Spotify or on Google, or you can search Fitness Business Asia again in Google, Apple or Spotify, and very easy to find. So many places you can connect with myself and also our great team of coaches. And of course at AFC 2022, if you see me, tap me on the shoulder, say hello, and I'll be happy to answer any questions you might have. Right. ครับก็สุดท้ายนะฮะในเรื่องของวิธีที่จะพูดคุยติดต่อหรือขอคำแนะนำในเรื่องของการโคชชิ่งการทำฟิตเนสนะครับกับคุณแจ็คโทมัสนะฮะเขาก็บอกว่าก็ถ้าสะดวกนะครับก็ไปเจอเขาได้นะฮะที่เบสแบงคอกนะเดี๋ยวผมจะถามอีกทีว่าไปยังไงนะแล้วก็ถ้าอยากจะคอนเน็กต์ไปที่ IG นะครับ Instagram ก็ @jacktbase นะฮะ Jack ก็ JACK แล้วก็ตัว T แล้วก็ BASE นะครับเขียนติดกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าไปฟังพอดคาสต์ของเขาได้นะครับที่ Build Your Base Podcast นะครับ Apple Podcast Spotify หรือว่า Fitness Business Asia Podcast นะครับก็ไปติดตามกันได้นะฮะแล้วก็ในช่วงงาน AFC Asia Fitness Conference 2022เนี่ยถ้าเจอคุณแจ็คนะครับเขาก็บอกว่ามาพูดคุยกันได้แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นโค้ชการทำธุรกิจฟิตเนสของเขาได้นะครับ Alright Jack last question so if people would like to visit you and see you in person at Base Bangkok so which location and how to go to Base Bangkok So we have two locations. One is in the Noble Remix building, which is connected to Tonglo BTS on Sukhumvit 36. That's the one nearest to where I live, but I also spend a lot of time in Base Saton, which is Saton Thani 2 building connected to Chongnonsi BTS. But you can see on our website how to find our locations or just look on Google Map. We're quite easy to find. โอเค thank you so much ครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะฮะอยากจะไปเจอคุณแจ็คหรืออยากจะไปดูสถานที่ของเบสแบงคอกนะเขาก็มี
ถึง2สาขานะครับสาขาแรกนะฮะอยู่ที่คอนโด Noble Remix นะฮะนั่ง BTS ไปนะง่ายๆลงที่ BTS ทองหล่อแล้วก็เดินในแล้วก็เป็น Sky Connect หรือ Skywalk นะฮะเดินเข้าไปได้เลยแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่ที่ตึกสาทรธานีนะฮะลง BTS สถานีนะครับสาทรแล้วก็เข้าไปเจอกันได้นะครับคุณแจ็คก็จะประจำอยู่ที่2สาขานี้นะครับของเบสแบงคอกนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะหากมีข้อสงสัยมีคำแนะนำหรือมีฟีดแบ็กอะไรนะครับก็ส่งมาให้ผมก็ได้นะครับที่LINE ID @tctriathlon แล้วก็เดี๋ยวผมจะฝากคำถามไปถึงคุณแจ็คให้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตาม The Solid Pace Podcast นะครับ Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast แล้วก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับ TC Triathlon นะครับ Alright Jack so that's it for today thank you for your time your story and of course your inspiration story of Base Bangkok and Build Your Base podcast and I hope to see you again very soon at AFC 2022. Thank you for the opportunity, gang. It's been an absolute pleasure, and I'm sure I'll see you before AFC 2022, and we can also hang out there as well. So thank you very much again. I appreciate it. Thank you. Bye. Bye-bye. หากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึงคุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info@tc-triathlon.com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ LINE ID @TC Triathlon ครับ